Hola chicos, ¿cómo están? ¿Paz y bien? Hoy vamos a dar sonidos de los medios de transportes, pero vamos a clasificar en sonidos de medios de transportes aéreos que andan por el aire, sonidos de transportes acuáticos que andan por el agua y sonidos de transportes terrestres que andan por la tierra. ¿Me acompañan a reconocer algunos de los sonidos de los medios de transportes? Sí, vamos. Sí, una bicicleta. ¡Bravo, chicos! Sí, el sonido de un tren. Una locomotora, un tren. ¡Un auto! ¡Bravo! Sí, un automóvil, un vehículo. ¡Un barco! ¡Qué hermoso barco! Me gustaría viajar en él. ¡Era un avión! ¡Un helicóptero! ¡Sí, es un helicóptero! ¡Una motocicleta! ¡Bravo! ¡Bravo, chicos! ¡Lo logramos! Pudimos reconocer todos los sonidos de los medios de transportes. Sonidos de los medios de transportes aéreos, de agua y de tierra. Y ahora me acompañan a cantar una canción que se llama Me gusta viajar. Ay, ¿a quién no le gusta viajar? Vamos, vamos juntos de viaje con esta canción. Me gusta viajar